Exercise 13. The question is, if 4 bottles of lemonade cost 4,800 Lebanese lira and 5 ice cream cones costs 3,750 Lebanese lira, what is the total cost of 3 bottles of lemonade and 4 ice cream cones? فإذا هون عم بخبرني وعم يسألني، عم بيقول إذا حق الأربعة قناني من ال lemonade حقهم 4800 Lebanese ليرة، وعندي 5 cones، فإذا هيدول 1 2 3 4 bottles، 1 2 3 4 5 cones of ice cream. ال lemonade bottles حقهم 4800 Lebanese ليرة، وال cones حقهم 3750. فإذا هون السؤال قد ايه بيكون حق 3 bottles و 4 cones؟ فإذا بهذا الشكل خلينا نشوف. فإذا أنا هون بدي 3 bottles and 4 cones، بدي أحسب سعر هيدول. So أول شي find the price of each lemonade bottle then multiply by 3. فإذا إذا أنا بدي أعرف قديش سعر 3 bottles لازم أعرف the price of each bottle، سعر الوحدة قديه. بحسب سعر ال bottle الوحدة وبعدين بضرب ب 3 لأنه أنا عندي 3 bottles. بالنسبة لل cones of ice cream، find the price of one cone and then multiply by 4. فإذا بدي لاقي سعر ال cone الواحد، okay، وبدي ارجع اضرب بشو؟ ب 4 لأنه عندي 4 cones of ice cream. وبعدين لأعرف السعر تبع كل هيدول مع بعضهم لازم طلع the price of 4 lemonade plus بجمع سعرهم مع سعر ال 4 cones of ice cream. فإذا بهيدي الطريقة رح نشتغل. okay، فإذا 3 bottles and 4 cones. The price of 3 bottles of lemonade and 4 cones of ice cream equal أو is the price of 3 bottles plus the price of 4 cones. فإذا ال price لهيدول بدي أعرف قد إيه حقهم، وهيدول بعرف قد إيه حقهم، وبجمع ال price مع بعضهم فبعرف قديش السعر الإجمالي لهيدول. Then إذا أنا بدي أحسب the price of 3 bottles لازم أحسب the price of 1 bottle وبرجع بضربها بثلاثة، يعني بحسب سعر القنينة الوحدة وبضربها بثلاثة. And to calculate the price of 4 cones of ice cream, first we have to find the price of 1 cone and then we multiply by 4. فإذا بطلع قديش حق الواحد وبضرب ب 4. تمام؟ Then هون أنا في عندي ال given the price of 1 bottle. كيف بحسبها؟ بحسبها هون في عندي the price of 4 bottles divided by 4. فإذا هني 4 bottles حقهم 4800، لطلع حق الوحدة بقسم على 4. نفس الشيء لطلع حق ال 1 cone بقسم على عدد ال cones، كان في عندي 5 cones هن اللي سعرهم 3750. So let's solve this numerical expression. okay، اذا بجي بطلع هون بدي اشتغل حسب PEMDAS، PMDAS. So parentheses or bracket, multiplication, division, addition and subtraction. اذا بيجي بطلع بهيدي ال expression بلاقي عندي انا ماشي from left to right، دايما من الشمال لليمين مثل ما بكتب بال English. انا ماشي بلاقي عندي times، divide، plus، times، وعندي bracket. فاذا PEMDAS وين في bracket لازم نعمله first. So هيدا ال bracket ببلش هون وبيخلص هون. So اذا فتنا على هذا ال bracket بلاقي في عندي division operation. so we should do it first. فإذا 3 times 4800 divided by 4 is 1200. Then بننزل الباقي مثل ما بعضهم، plus 4 times into 3750 divided by 5. Then كمان بدي اتبع the order of operations or the priority rules. مين بعمله بالأول؟ قلنا بنبلش بال parentheses or brackets. So في عندي هون brackets، ببلش هون بيخلص هون. So فوت على هيدا ال bracket، شو في عندي؟ فيه في جوا division operation، فبعمل هيدي ال operation first. So بننزل هيدول مثل ما هن، 3 times 12 plus 4 times، بدنا نحل لهيدي ال operation. 3750 divided by 5 is 750. Okay، هلا بطل في عندي brackets. لما يكون في عندي بس one operation بال bracket بشيله لما اطلع الجواب، ما برجع بكتب ال bracket. Then اذا بدي اشتغل حسب order of operation، عندي multiplication وعندي multiplication وعندي هون addition. So قلنا بنعمل ال multiplication first from left to right. Then we do 3 times 1200 first. 3 times 1200 is 3600 plus 4 times 750. Then we have here addition, then multiplication. According to the rules of priority, we do the multiplication first. So we do 4 times 750. The answer is 3000. And finally we have an addition operation, so we add 3600 to 3000 and the answer is 6600 Lebanese lira. So the price of 3 bottles of lemonade and 4 cones of ice cream is 6600 Lebanese lira.